Tóile yiántu gan gua goródde hás gorí Abdul Kudus báiye, tóile zibá hás gorí uggúa maiyafua táil, maiyafua ólla bóli aré, tóile Abdul Kudus báiye ikká sar, tóile maiyafua kiyólla ikká noór bóli hoi aré, tóile ki hoó, tóile gan gún goródde aziya 9 tarík, 12 mac, 2021. Tóile hás gorí gan gún faiba Ruáingga Son Habib Channel, singer Mohibullah. Morottor nam óilde Abdul Kudus, maiyafuar nam óilde Rocida. Maiyafua ekká for anar anor. Fottú anar anor. Morottua. Tuhún sibar amar. Tóile yiántu Abdul Kudus báiye Rocidaré ki hoó? Neti ala dilot zala, kiyólla banaile hala, zodi samala loito, Rocidar adorile gucá noito. Tóile Abdul Kudus báiye Rocidaré ki hoó? Tui mor adoror mazé ki homi faiyé de bóli hoiyaré, Abdul Kudus duniyar mazé mori giyé de. Neti ala dilot zala, kiyólla banaile hala, neti ala dilot zala, kiyólla banaile hala. Zodi samala loito, Rocidar adorile gucá noito, Rocidar adorile gucá noito. Tóile Abdul Kudus báiye Rocidaré ki hoó? Hala óile ken gorítam ziyólla cílkuwalot, cúndor óile fen goríle fosa fore ziyólot. Hala óile ken gorítam ziyólla cílkuwalot, zala. Beci zala dile to zala. Ki zala bandari hala. Zodi samala loito, cúndori re hái dóri.